Bavandimwe, bakunze ibiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije, mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu. Yesu abahezagire cyane. Muri abantu badasanzwe, ubuntu bw'Imana bwiyongeranye ku buzima bwanyu. Maze iminsi ndiko ndiga, narabyigishije na hano, kuba ku bucuti bwacu n'Imana. Haleluya! Paulo Yohana yaranditse ngo: "Sinkibita abashumba, kuko umushumba atazamenya ibyo shebuja akora, ariko mwebwe nabise abakunzi." Bavandimwe, mureke mbabwire, murazi yuko hariho abantu Imana yirase kubera ubushuti bari barubatse nayo. Reka nkwifurize ko nawe Imana yo kwirata umunsi umwe, ikazova ngo: "Ndafite inshuti yanjye, ndafite umukunzi waje." Haleluya! Iyo twubatse ubushuti bwacu n'Imana, tuba inyishu y'amahanga. Reka mbabwire intahe numvise yakoze ku mutima. Umumama umwe w'iwacu, umumama wo muri Kongo, umunsi umwe banezerewe mu materaniro y'abizera, arafatwa avuga agiye kuvuga mu ndimi, kuzuzwa kuvuga mu ndimi. Bene data, atangira kuvuga igisedo, ni igitangaza. Aravuga mu gisedo neza, abasedo bari ngaho muri ayo materaniro ngo barumva ururimi rw'iwabo. Ababwira ikintu kiri iwabo, ngo bahora bubaka ikanisa muri Swede, ngo ryagera hagati rikagwa. Umumama wo muri Kongo yo mu misozi, haleluya, yari yarubatse ubushuti n'umwami wiwe, aba inyishu y'itorero riri muri Swede. Iyo twubatse ubushuti n'Imana, tuza tuba inyishu z'amahanga. Haleluya! Ngiye kubabwira ku bushuti Daniyeli yagiranaga n'Imana. Daniyeli bari barabatetse, bari inyagano mu gihugu kitari icy'iwabo, ariko muri cya gihugu kitari icy'iwabo, haleluya, yari yarubatse ubushuti n'Imana, yari inshuti. Yari igice cya mbere mu gitabo cya Daniyeli, ariko nshaka kuvuga igice cya gatandatu. Hari ijambo yavuze, igice cya mbere umurongo w'umunani: "Maze Daniyeli agira imigabo mu mutima wo kutoza kwihumanisha ibyo kurya by'umwami cyangwa igiturire yuhira. Nicyo cyatumye yinginga uwo mukuru w'inkone kugira ngo ntiyihumanye." Agira imigabo mu mutima we kubera urukundo yari akunda Imana. Abwira umukuru w'inkone, aramubwira ngo: "Jewe sinshobora kwihumanya, sinshobora kwihumanya." Bavandimwe, ndakwifurije kuba ku bucuti n'Imana kugeza igihe Imana izo kwirata. Umva igice cya gatandatu rero. Aha ngiye gusoma, yari amaze kuba ukomeye, Imana yamuhaye igikundiro kidasanzwe mu buryo butangaje. Mu gihugu kitari iwabo, yisanga ari umushikiranganji wa mbere. Bene gihugu, abantu bakorana nawe, bamugira ishari, baravuga ngo: "Daniyeli, Daniyeli tuzumugira gute? Niturondera ikosa kwa Daniyeli, ntaryo tuzoronka. Ahubwo reka tubwire umwami ko tuzomusenge, turondere gusa ikosa twabona kuri Daniyeli." Bavandimwe, urumva namwe, umva, uba ku nshuti n'umwami, abakurarira amajoro, abakubwirira inabi, abakwimbira ibinogo, bazisanga babiguyemo. Dusome igice cya gatandatu. Reka dutangire ku murongo wa kane: "Maze ba bakuru n'abaganwa bahera ko barondera urwitwazo rw'ico borega Daniyeli ku by'igihugu, ariko bamubura ko urwitwazo na rumwe. Barabuze urwitwazo na rumwe cyangwa igitiriganya, kuko yari umwizigigwa, ntaboneke ko amafuti cyangwa igitiriganya na kimwe. Yari umwizigigwa no kutabona ko amafuti. Barondeye barabura amafuti kuri we." Umurongo wa gatandatu: "Bukeye abo bagabo baravugana bati: 'Nta rwitwazo tuzoronka kuri Daniyeli, shiti turonse mu byagezwe by'Imana yiwe.' Kuko abo bakuru n'abaganwa bakondorera ku mwami Dariyo, baramubwira bati: 'Mwami nyaguhoraho, abakuru bose b'igihugu n'ibyegera byawe n'abaganwa n'abacamanza n'abagabisha bagiye inama ngo bashinge icyagezwe cyawe no gushyira ko icyanikirizo gihambaye, ngo kumara iminsi 30 umuntu wese azogira imana n'imwe asaba, cyangwa umuntu n'umwe atari wewe mugenzi, azoterwe mu bwobo bw'intama.'" Bavandimwe, ntabwo ari umwami, igiti cy'icyumviro cy'umwami, oya, ni abantu bashaka kugirira nabi Daniyeli. Mwami, twize abasirikare, abacamanza, abantu bose, tuzomara iminsi 30 turiko turagusenga, ntiyagire iyindi mana isengwa. Bariko barondera urwitwazo kuri Daniyeli. Umurongo wa gatandatu: "Nuko rero mugenzi, shinga ico ciyanikirizo, wisinye ku candiko caco, kugira ngo coye kuzohindurwa, kuko ivyagezwe z'Abamede n'Abaperesi bidahinduka." Wewe ico wandika ucandike, numara ugisinye, ntiyagire ikizohinduka. Nuko umwami Dariyo asinya ku candiko c'ico cyanikirizo, maze Daniyeli amenya ko ico candiko cyasinywe, ajiwe, kandi amadirisha yiwe y'inzu yiwe yerekera i Yerusalemu yari yuguruye. Akomeza gupfukama gatatu gatatu ku munsi, asenga Imana yiwe, ayikengurukira kuko yari asanzwe abigenza. Haleluya! Ntabwo Daniyeli yasenze kubera ikibazo cyabaye, oya, yari asanzwe abigira, wari umugenzo we. Daniyeli uyu wari umugenzo we. Abandi bagiye gusinyisha ibyandiko, abandi bagiye kubimba, nawe apfukama gatatu gatatu ku munsi. Bavandimwe, amasengesho yawe azica inama z'Abahitofero ku buzima bwawe. Bazogira inama, bafate n'ingingo, basinye n'ibyandiko. Mva, amasengesho yawe azohindura ubusa iyo migabo n'imigambi ya Satani. Haleluya! Ubaka ubushuti bwawe n'Imana yawe. Glory to Jesus! Haleluya! Imana yacu yabwa icubahiro. Umutima wanjye unezerewe Imana. Bakunze Imana yanjye, numva umutima wanjye unezerewe Imana kubabwira aya majambo gatatu gatatu, kuko yarasanzwe abikora. Wowe ni kangahe usenga? Kangahe ku munsi wewe? Cyangwa niba abandi usenga uri kurambara impuzu, uri kurihuta ngo nta mwanya mfite wo gusenga, nta mwanya ufite wo gusenga, nta mwanya ufite wo gusenga. Hariho inama ziriko zirakoreka. Daniyeli babigera kuko yarasanzwe abikora. Glory! Maze Daniyeli amenya ko umurongo wa 11: bukeye ba bagabo bakondora basanga Daniyeli asenga Imana yiwe, ayinginga. Baraza bavuga imbere y'umwami ibya cya cyandikirizo ciwe, bati: "Mbega ntiwasinye ku cihanikizo washinze yuko kumara iminsi 30 umuntu wese azogira imana nimwe asaba, cyangwa umuntu n'umwe atari wowe mugenzi azotererwe mu rwobo rw'intambwe?" Umwami arabishura ati: "Narabishinze koko, kuko ibyagezwe by'Abamedi n'Abaperesi bishingirwa ntibihinduke." Baca bishura umwami bati: "Ariko Daniyeli we mu banyagano w'Abayuda ntaruha akubara mugenzi cyangwa cya gihanikizo cya wasinye, ariko asenga gatatu gatatu ku munsi." Maze umwami yumvise iryo jambo biramutuntuza, ashyira umutima kuri Daniyeli kugira ngo amukize, yihimbire kuri ibyo kurokora Daniyeli gushitsa izuba rirenze. Aragerageza umwami, umwami yaragerageje gutabara Daniyeli birananira, yaramukunda. Ba bagabo bongera kudondera ku mwami, baramubwira bati: "Mugenzi, umenye ko icyagezo cy'Abamedi n'Abaperesi ngo nta cyagezwe cyangwa ibwirizwa umwami yashinze zohinduka." Nuko umwami apfa kubigenza kubigerageza, bazana Daniyeli bamuterera mu rwobo rw'intambwe. Maze umwami abwira Daniyeli ati: "Imana yawe wamukorera iragukiza." Haleluya! Mwumvirishije? Umwami niwe wabwiye Daniyeli: "Imana yawe wamukorera iragukiza." Haleluya! Bene data, hari umunsi Imana yacu, ubwo bushuti bubatse n'umwami, hari umunsi Imana izagukiza, izagukiza. Imana yawe wamukorera iragukiza. Umva, uyu mwami yashyizeho, yarakonfirimye neza, aravuga ngo nuko umwami apfa kubigira, bazana Daniyeli bamuterera mu rwobo rw'intambwe. Maze umwami abwira Daniyeli ati: "Imana yawe wama ukorera iragukiza." Haleluya! Oh, haleluya! Maze bazana ikibuye bacubika ku munwa w'ubwobo, bagihoma ko ishashara, ayidoma ko ikimenyetso ciwe bwite n'ikimenyetso c'abaganwa biwe, kugira ngo ntiyagire igihindurwa ku bya Daniyeli. Nuko umwami asubira ku ngoro yiwe. Akenshi ijoro adafunguye, atari n'ivyo kumunezeza bamuzanira, ntiyaruha agoheka. Ijoro rikeye mu mutwenzi umwami aravyuka, agenda yihuta, aja kuri rwa rwobo rw'intambwe. Ah, haleluya! Ashitse hafi ya rwa rwobo rw'intambwe, rwa rwobo Daniyeli arimwo, ahamagara n'ijwi ry'umubabaro, abaza Daniyeli ati: "Yewe Daniyeli, umusavyi w'Imana izima, mbega Imana yawe ukorera na ntaryo yashoboye kugukiza izo ntambwe?" Maze Daniyeli yishura umwami ati: "Mugenzi nyaguhoraho, Imana yanje yarungitse umumarayika wayo." Haleluya! Haleluya! Oh, glory! Imana yanje yarungitse umumarayika wayo, azibira iminwa y'intambwe, ntaco zankozeho, kuko nabonetse imbere yayo ntagira igicumuro, kandi nawe mugenzi nta kibi nakugiriye, nabonetse imbere yayo. Haleluya! Maze umwami aca aranezerwa cyane, avuga ko bakura Daniyeli mu bwobo. Nuko Daniyeli akurwa mu bwobo, nta n'agakwabu kabonetse kuri we, kuko yari yizigiye Imana yiwe. Nta n'agakwabu kabonetse kuri we, kuko yari yizigiye Imana yiwe. Oh, haleluya! Oh, glory! Yari yizigiye Imana yiwe. Bavandimwe, ubaka ubushuti n'Umwami, izagukura muri ubwo bwobo. Hari igihe Satana agukingira ubwobo. Dufite Imana yasanze Daniyeli hariya, yarubabanje kurungika marayika wayo, intambwe arazifata iminwa yazo, arazihora. Oh, haleluya! Maze umumarayika avuga, maze umwami avuga ko bazana aba bagabo bareze Daniyeli, babaterera muri rwa rwobo rw'intambwe, nabo n'abana babo n'abagore babo, zibasamira mu kirere, zibajanjagura n'amagufwa yabo batarushe, bashika no hasi mu bwobo. Haleluya! Nuko umwami Dariyo yandikira amoko yose n'amahanga n'abavuga indimi zitari zimwe baba mu isi yose, ati: "Amahoro agwire muri mwebwe. Shize icagezwe ngo mu bwami bwanje, iyo buva bukagera, abantu bahindirire agashitsi imbere y'Imana ya Daniyeli. Haleluya! Bayubahe, kuko ariyo Mana nzima ihora ihangamye ibihe byose. Ubwami bwayo ntibuzokwigera buhangura, kandi ingoma yayo izoshika no kwiherezo. Niyo irokora igakiza." Haleluya! Imana yacu niyo irokora igakiza, ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi. Haleluya! Ikora ibitangaza mu ijuru no mu isi. Reka ngusengere ngo Yesu agukore igitangaza. Haleluya! Kandi niyo yakuye Daniyeli mu menyo y'intama, niyo yakuye Daniyeli mu menyo y'intama. Nuko ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro Umuperesi, Daniyeli agira ikiganza cyiza. Oh, haleluya! Bavandimwe, yari yarubatse ubucuti n'Imana kugeza igihe Imana ituma marayika wayo, aragenda hariya mu ntama, arazugara. Reka ndagusengere, wubaka ubucuti n'Imana, ubwo bwobo Satani azorugwamo. Wubaka ubwo bucuti n'Umwami Imana yacu, ngo ni Imana izikora ibitangaza mu ijuru no mu isi, ni Imana izikora ibitangaza mu ijuru no mu isi. Turagukunda Yesu, uduhe umutima Daniyeli yagiraga wo kubana nawe, ngo yabikora gatatu gatatu ku munsi, yabana nawe. Haleluya, haleluya! Uduhe kubaka ubucuti nawe, uduhe kubaka ubucuti nawe. Haleluya! Uzoturokora. Oh, haleluya! Ndasengeye umwene data kurakurikirana, ndamusengeye, ndamusengeye, ndamwatera rino jambo. Mwami, haleluya, wewe warokoye Daniyeli, sifa kwa Mungu, umurokore nawe. Haleluya! Imitego y'umwanzi ifata ubusa ku buzima bwiwe, umuheze inzara n'inyota zo gutindana nawe. Daniyeli ngo yasenga gatatu ku munsi, gatatu gatatu, nk'uko yari asanzwe abikora. Mana, gusenga biba umugenzo wacu mwiza. Haleluya! Oh, haleluya! Girira neza uyu muvandimwe, inyota n'inzara zo kubana nawe biganze, kubaka ubushuti. Mwami, yubake abe inshuti yawe mu buzima bwiwe. Murakoze, ishobora kiba icyawe mu izina rya Yesu, amen. Ndakwifurije kubaka ubushuti bwawe n'Imana. Mana, mana.